Shalom hor sa manginang, pajupang musitri pertekianon, ima di ibadah pertanggiangan, tanggal 15 tu tanggal 21 September 2025, di minggu pasaplopaton dung Trinitatis, di tolpuk ni jamita, na diena sian Evangelium Mateus, bidu onom, mamuk kesina 25, tolas 24, di bagas topik minggu nama rojahan, debata pai baruhon ngolu ni bangsona, atau Tuhan memulihkan umatnya. Tolpuk ni jamita boy mata jaha di kolom deskripsi, songonan ma penjelasan di khotbah. Amang inang sude do jolma ya holsoan. Jala gudang do jolma na pas sudah gugu na holan lahu memikir akka ari-ari naneng ro. Akka naso totu akka naso pasti. Doli-doli holsoa taringo turokap. Umurungan lama tua ale pacarian dang harus stabil dope. Naing manguli dang arung dope hepeng. Na berkeluarga holsoa taringo tu i anak nasida. Nung lambal gadak danak ale setongot dope mangontrak. Dang marjabu dope. Dang marjabu holsoa taringo tu persahiton. Sanga dope berenga ku yana kuku tama SMA, margogo dope ibana pasikulau sapi kuliah, sanga dope huberengon mangoli anak kokon inebana. Nah, jadi suderu hita holsoan, suderu hita adong na mengganggu pikirat ta taringo tuari marsogot, taringo tunggulu-ngulu siapari. Nah, tabereng ma kejadian di 200 tahun nasalpu, dung di boto sinomensen naro somasi sian akka halak bata na pro tu simang raja pada 10 hon. Na lau takupon nama ibana, mami torroma akka halak batak, naung gabi Kristen, manuru ibana, asabor hak lau sin hutai. So jolo takupon na sida ibana. Lau maho amang sinon, ay takupon na maho inebana. Indah lagi itu sinomensen. Ala di ko sinomensen mang musia tangi yang ibana na di dolo sias barita. Pas parjolo sahat ibana durura silidung. Ido ibana bagas yang nai, mate menang mangulu au Tuhan, loas maaw rap do bangsoon inebana. Sonar songo dia. Tak kasih bot ibana, naneng Roma akka musuh na manakup ibana. Tetak do bisa tia ibana bertahan di tanah Batak, manang tumagon ma ibana mula tu Jerman. Di jahibana ma bibel lahu pada mehun dirina, lahu pada mehun rohana. Tang sengaja dibuka ibana ma pesalman siap pulusada, ayat sia tu sapulsada, sonon matar surat disi. Ai hodo ale Jehovah hapursaku, na tumimbuli nunga di bahen ho partano batuanmu. Dang tagamon mangonai tuho hinamago, jala dang tagamon begu masa dumonok tu udung-udungmu. Ai dohonon na do akka suruh-suruan na taringo tuho asa dijaga ho di akadalanmu sudena. Sebab Tuhan ialah tempat perlindunganmu, yang maha tinggi telah kau buat tempat perteduhanmu, malapetaka tidak akan menimpa kamu, dan tulah tidak akan melekat kepada kemahmu. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau dari segala jalanmu. Nadung jahibana surati gabi seorang majara dame marohana dang mabir bibana manang HP na lomasa tunguluna. Dang leleng roma rombongan ni halak batak na sinuru ni si mga rajon. Lau mangalap ibana, dibuan may bana tu onan si tahuru. Jala diikat may bana tu sa ada bona ni hariara. Tujuan na nang dipelehon masino mensenon tu debata opu si sobaon siras barita. Debata na isoban ni halak batak ujui. Ala dianggap nasida misi ni sino mensenon mamari tahun hatani di Batak nunga mulai mengancam tradisi dot adat istiadat na arung di tanah Batak. Lam gudang halak Batak na manadikun haporsion na. Holan asal gabi Kristen jalasi yututon ajaran ni sino mensen. Na di upacara on mangihut tuha somalan na marlaku di pamasa ma musik godang huhut disuruh manak buru menortor di atas sopo. Dung menortor anak borui gabi kesurupan manon ibana dungi mulai mamando hata paropon na kesurupanon jala di haporsion nasida na opuido na makatai ujui. Nah sikan cerita dipangido posisi sobaon sias baritaon maharoa asa dipelehon mudar ni jolma bahen upan di dosa nasida naung mana di kunada istiadat do tapor siaon naung diwarihon to pun nasida na hinan. Roma sino mention di dokma dang toho opumu naon ay dang adong opu di portibion na mangidohon hamamate ne kapahopuna. Tidak ada satu orang pun nenek moyang di dunia ini yang menginginkan kematian anak cucunya ini bana. Dunilo ibana hatana tingkang ma anak burui na sorop-soroponi di tutano. Lau mabegui haruasin pamatang ni anak burui. Gabe longang situ tuma ka jormana mangida na masay. Di orang nasida ay selula ning halakon. Saharo dio pui pe mabir mangida ibana inna. Dang leleng Roma udan na maselubar. Jala menurut hata na masa dang hiaro pe masa udan songoni ro haji hai. Gudang halak mandok udan es manang udan batu dan ro tikini. Ala ni udanon bubar maka punguan narung disi. Di tadi ko masih mention tarihot di hari-hari. Dang leleng Roma halak Batak Kristen paluahun ibana selama may bana. Nah, intina mangsian ilustrasion dang taboto manangahan na masa
tungulutta di hari sogot alai mo lopos do hatta di panugoni Jehovah di ngulutta na pada do akka parmaran si ngulutta taida ma haturangan diturput tadi son hatan di debatan naga biturput ni jamita di beringon ima bagian sian sermon di atas dolo na matsa terbarita atau terkenal sasitongna adorang sohama masa ni ulaunon masa lomos do roh ni Yesus alani naung dibeke ibana barita naung ditakup si Johannes Pardidi taretong songon keluarga ni Yesus dope Maria omak ni Yesus dohot si Elizabeth omak ni Johannes Pardidi marhaha marangi si Elizabeth mahana si Maria maanggina jadi hira keluarga na dope Johannes Pandidion ditaba muse nung ngatak kasih boto ibana naung godong halak parise na marsuguning roha tu ibana ala sude halongangan naung nipatupa ibana dipakubasan ibana na diula Yesus selama makubasi di Yerusalem manang tu dia Yesus lao disi adong halak parise karejo nasida holan pasange tangion suri hatani Yesus dalam nasida papungon suri hatana naung hea dido ibana asa adong sidalan nasida lao manakub ibana bocir nagabe marsuguning roh halak parise tu Yesus ala na songonon sasitong na halak parise do na dipilih di bata gabe parhobas di bagas joran di bata sesuai dot aturan di pada Narobi holan paparan si Aaron do manang aka keturunan halak Lewi do na bui gabe parhobas di bagas joran di bata termasuk mana marjamita hape kan Yesus paparan ni halak Yehuda do ibana sasitong na alai si marjamita ikare jona so sudah gumo dangat do halak laho manangihon jamita ni Yesus mari bakun jamita ni ka halak parise na di bagas joran di bata ujung na gabi tubuh ma elak ni roh ni halak parise mila Yesus hami do halak Lewi na ginoran na si boto surat ma pangatusian ni nasida taring utuhasan di bata ay so halak Lewi na ibana alai say patayal tel hon marjamita imetong di bagas surah nasida jadi di boto Yesus do na lagi dia wasi bana ditabang muse masai godang halak naman doho di sermon di atas duluki jadi ikum manak may bana makatai so tung do adong nasala na nidonok na lao si dibahen si dalian lao manakupi bana banyaknya saksi mata yang mendengar pernyataan Yesus akan memberatkan tuduhan kepadanya. Jadi tumpe sa mga situasi na dang di los Yesus horson ni rohana manang kekhawatiran na gabe si pangabati lahu patuluson ulaw ni. Pos rohana di pangaramotion niya mana na di banogijang ikodonganan do ibana di ulaw ni padahon na ma kaparmaraan do tahi-tahin si bolis jala pos marohana na ikosao do mardala do denggan ulaw ni. Dia 25 di lok unang holso kamu hosa muna sumarihon si panganon manang daging muna sumarihon parabiton. Ngulun di jolma do na marga sian sude na arong di pertibo na manginang. Na sanggup do jolmai mangaleo sude na arong di ibana holan asa malu ibana sian hamatian. Holan asa malu ibana sian parsahiton. Hanya untuk sembuh orang berani membayar berapa saja harga yang harus dibayarkan supaya dia tetap sehat, supaya dia sembuh dari penyakitnya. Jolmana holso di nguluna on masada tanda hurang ni hapor siautna di pangaramoton ni dibata di nguluna. Banyak orang yang terlalu memaksakan kekuatan dan pikirannya sendiri untuk mengatasi kekhawatiran yang belum tentu terjadi. Sampai-sampai kita lupa ada Tuhan yang Maha Kuasa yang sanggup menuntaskan segala kekhawatiran di dalam tubuh kita. Tohodo rikok si panganon do parabito ni nguluta alai na rumikot siani ima hanguluan ni sendiri. Debatado hararon ni hosa ni hanguluan. Sapalanong ni pasat iba na hanguluan itu pamatakta totu na jagaon na do ngulut taon. Hosa hangulan na argay nung nga dilihat tuhita. Masa akahal na met-met songon pahean do si panganon dang dilihat tuhita. Ayat 26 do berg hamu mapidong akan na martong-tong langit akan na sumanabur. Na sumanggotil na papunguhon tu sopo tongdo di parmuru-muru amamuna na dibanugi jangi na sida. Torak ni ragam ni pidong na adong di hasianganon sudero di sarang di batang nguluna. Dang adong hiya pidongi mate ala male-malean manang hatura paron. Bahkan diteki musim dingin manang musim salju di Eropa totong do di sarang di batang ngulunya ka pidongon Psalm 50 ayat 10 dot sonon hutan do sude pidong akana didolok rodi akana manggulmet di ladang guru dia udo molo pidong pe di sarihon di bata lama hita jolma daudo usang jolmai martibakon naka binatang songo pidong nomor tong-tong langit molo haru pidong ipe di sarihon di bata dongoluna lama hita jolma na dihasiananna. Ayat 27 ise hamu marhuaso pa gaddahon ari-arina nanggo sahasta gajangna anggo tungsian pakolsohon ni rohana. Adong do pandebisu mando songono namenang pikiran adalah sumber segala penyakit. Lam gudang tapi kiri, lam gudang tahol sohon, lam gudang maparsahitun naro. Itu makana didok di Bibel tahun hati yang gembira adalah obat yang manjur. Rohana hilas manupa hahi saron poda 10 ayat 20 sada.
Dan adong gunana saya sudi tapi kiri. Saya hira jol mana sumber Tuhan mahita. Kekhawatiran tidak dapat mengubah apapun, bahkan hanya menguras energi untuk hal-hal yang sia-sia. Adong dosa ada ilmu di filsafat warna stoikisme yang menginang. Lapatan stoikisme on ikut terajumi do, dang sudi na masa di ngulut tahun buai tak atur sagur tulu morohata. Saya adong do akan masa na di luar kendali ni jolma. Ada banyak hal yang terjadi dalam hidup kita yang berada di luar kendali kita. Contohnya cuaca. Mengamar sa kapitan ng tukobun sa darion ng mamupuk hape raw dan simuli pagi satu malam. Ujungnya sudah minta tukobun. Kita tidak bisa mengendalikan cuaca. Molo pangguran rohatan yan, molo boy pangidota unang maurawdan las nyari ma asa cocok lau nebar pupuk. Tapi kan kita tidak punya kendali atas cuaca. Napa dua hon omongan orang. Dan boleh tak atur manang si dono ni jol mataring otu hita. Siapa saja bisa mengatakan apa saja. So suman huberan jamitan yang mengpanditai ngantuk ibain. Kita tidak bisa mengendalikan walaupun persiapannya sudah sangat matang. Hari Minggu per mingguan, hari Senin nggak disiap pun jamita. Ada tong madi kocor mak dang bagat jamita anak indah. Maka kita tidak bisa kendalikan apa yang mau dibilang orang. Tapi orang manusia soal ilustrasi di awal cerita. Dan dibutuh sino mention na lahu buhang uluna sugut molosau tibana ditakup halak batak. Na lahu pa macam na ibana manang paluon na. Jala soal nang Yesus, tang dibutuh Yesus menang natakupon ni halak parisi di ibana pas barjamita di dolok. Ay nga sa di bereng-bereng jala diawasi ibana. Nah, di tikisi songonon mah rikot pos ni roha tu pangarado itu ni dibata. Songoni nang akabungan na di ladang. Holan sadari do na sida tubu sogot nunga malos. Alay sadari pe murna di parabiti do di ulu si dibata do marhiti pahean na maseuli bahkan daw mulisin pahean si Salomo. Jadi molo bunga na di ladang di sariot dibata parabiton na hape holan sadari do ibana tubu sogot na nga malos ibana lama jol mana di portibion na mangulu sampai berpuluh-puluh tahun. Ayat 31 dok. Unang holson rohamu naman dok, ahama panganon nami, ahama inomon nami, ahama parabiton nami. Ditikinalaw si Elia manopot jauh batu dolok ni debata, ganup ari do ditong si debata, si panganon lahu panganon na dibon sa depidong tuibana. Ditiki di halongonan bangsa Israel haruar sian Mesir lahu boratu tanu perjanjian ni debata, di dabut debata do ganup ari si panganon, manang manna sian langit lahu panganon nasida. On mana nidona debata natasobay diguari Jehovah Jireh. Manang debatana mangalehon, debatana paradehon. Debataro na boto manang ahana riko di nguluta. Jalaradero ibana mangalehon manang ahana perlu di nguluta si ganup ari. Marasing do debatan atas soba tu debata sileban na disoba kaparbegu. Debata sileban na olo do nasida mangido mudar. Mangido hosa ni jolma gabi pelean na pasonak rohana na pasonak dirina. Anggo Jehovah na tasoba dang di halo monibana hamamate ni jolmai. Gariada ikon paluon do jolmai sian hamatean buonon na Tuhan nguluan na surasuda. Ayat 30 saya jumolo malului hamu harajo ni debata do tatiguran na dungita bahonon nama aka odeng tuhamu inna. Hita halak Kristen nunga malusin hamatean na manginang. Yesus telah menebus manusia dari maut dan kematian dengan menjadi jalan perdamaian antara manusia dengan Allah. Lapatan nunga selama behita. Dan arong bena hita hiabiar be. Asal ma porsia hita tu debata. Alena boy rumagu haluau ni manginang molo say ganggu hatta. Jala saya tapalo si bolis mangela-ela pikiratta. Asalau manadiku debata. Burang dohala alana say busisahon di nguluna gabelau mangidu pangrupiot tu datu. Amanginang dihagigo debata do akka jolo manalau marsobat tu datu. Pati parjolo langsung do yendo isonon. Ahu do Jehovah debatam nina debatata dan jari marakup ahu habayanonmu. Jangan ada ilah lain selain daripadaku. Aka parang isonon manabui membayan gabi magu haluan nong tota POP. Dosa adalah hutang. Kalau hutang sudah dibayar, jangan berhutang lagi. Kalau dosa sudah ditebus, jangan berdosa lagi. Molo saya merdusai do pehita dang adong be pengampunan na paduahon. Ay Jesus ipe dang nalomati 2 hali holan menebus dosa ni jolmai. Idu makana riko situtudo asa tatadda isi do debata nata sobba. Idu makana didok lulu hamu maju mulu harajaw ni debata. Kenali siapa Tuhan yang engkau sembah, maka engkau akan dibuat terkagum oleh kuasanya. Si pasato ni jamita dong tulu di Sulamanginang dan parjolo alihkan fokus kita dari persoalan-persoalan kehidupan menjadi kepada Allah Tuhan kita. Sasitong nang nunga jot-jot si tamardosa marado perdebata amanginang. Alana takas do tapoto parguguna suatu dosa do ibana. Dang adong na sotar patu pa debata. Ale dang olo hita mangi do ibana. Dang olo hita paturo dirita di jolo ni debata. Kita sering merasa terlalu hina untuk meminta dan memohon kepada Tuhan. Bahkan sering do hita hirana soporsea tu huaso ni debata. Karena orang yang meminta tangannya kan di bawah. Kita terlalu ego, terlalu sombong untuk merendahkan diri di hadapan Tuhan untuk meminta pengampunan dan pertolongan.
Kita meragukan kuasa Tuhan yang luar biasa sehingga kita sering mengandalkan akal dan pikiran sendiri untuk menyelesaikan persoalan hidup kita. Alani pangidu matu di bata naik oleh nono nado. Pasaha masude holsoni rohata tu di bata. Luas meibana mangula diragam ni persoalan igulutta. Pos rohata sari nono nado hita. Napa dua hon percayakan masa depan kepada Allah. Uju dinalao nak kok Yesus surku di pasahat ibana do tonana nana perpudi tuak kasisianna. Aida ma nadongan aku dohamu kadup hari rasi rasa roh ajal sianganon. Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Takas do pada ni Yesus tu hita naso tadi korona na hita donganon na do hita sahat tu roh ajal sianganon di batana satia do anggo Jehovah jeladang mo sa ibana di hatana. Ahado pesi habirutta molonunga adong jaminan sian debata di hulutta bahwa kita akan disertai, ditemani, dipandu oleh Tuhan seumur hidup kita. Napa tuluhun mangulu di bagasan haporseon ndada biar ni roha. Hiduplah dalam iman bukan dalam rasa takut. Haporseoni pos ni roha doi di akasi hirimon jala pamotoan nato tu taringo tunaso ni ida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Molo mangolu hita di bagasan haporseon nataka selu taboto manupak tuna dengando sude pangkoba sude di bata di ngulutta tumpe dang mami torboi ta ida hasilna. 2 Timotius sada pitu mandok. Ai dilihat di bata do tu hita ton di hagogon, ton di haholongon, ton di pangajarion ndada ton di hatahuton. Hatahuton dada namar hararon sin di batai, alesen sibolis doi. Alani unang lowas habiaron songgop tudurita. Ai Yesus sendiri pe diajar do hita asal nang mabiar. Johannes 10 ayat 27. Dame do tinggal hot dihamu, dame na diau, iro hulehot dihamu. Ndang songon pangalehon di portibion pangalehokku, unang mabossa jala unang mamabiar rohamuna. Janganlah gelisah dan jangan gentar hatimu nina Yesus. Amin. Sokoni majo na bagi kami mudah-mudahan mengurupi hita di dalam mengaradehon jamita tu pertanyaan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.